Tidak berlalu di dalam hidup ini masa, melainkan pada setiap masa yang kita lalui adalah bahagian daripada peluang yang diberikan oleh Allah. Adakah kita bijak memanfaatkan masa tersebut atau kita mengabaikannya? Karena di dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beliau bersabda, "La yatahassar ahlul jannah fil jannah illa ala sa'atin marrat bihim lam yadhkurillaha ta'ala fiha." Tidaklah menyesal seorang berada di dalam syurga ketika mereka berada dalam syurga, kecuali akan menyesal setelah mendapatkan satu masa di dunia tidak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan taufik dan hidayah diberikan oleh Allah kepada kita untuk berada di rumah Allah, i'tikaf, berzikir dan berdoa, membaca asma'illahil husna, mengimarahkan dengan salat. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberatkan timbangan amal baik kita dan digolongkan kita dalam golongan orang-orang yang beruntung di dunia dan juga di akhirat insyaallah. Amin Allahumma amin. Hadirin yang hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di antara ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang mempunyai keajaiban adalah perasaan. Perasaan identik dengan setiap insan yang mempunyai perasaan yang pelbagai. Ada perasaan gembira, ada perasaan susah, ada perasaan senang, ada perasaan sedih, ada gembira, dan pelbagai macam perasaan yang dilalui oleh hati dan jiwa seseorang. Perasaan ini adalah bahagian daripada perkara penting yang diambil berat oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Terutama sekali adalah berkaitan dengan perasaan sedih. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan berlindung daripada perasaan sedih. Kesedihan adalah satu perkara yang terkait dengan perasaan seseorang. Bergantung sejauh mana kesedihan yang dirasa oleh seseorang, disitulah akan menentukan sikap seseorang itu stabil ataupun tidak, elok ataupun tidak. Oleh sebab itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bersabda, "Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan." Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada sikap, daripada perasaan ham. Yakni ham itu beban yang mengganggu jiwa. Kemudian wal hazan, dan juga perasaan sedih. Kedua-dua ini adalah merupakan satu perkara yang memberatkan kepada jiwa, yang menyentuh kepada psikologi seseorang. Terlepas daripada sebab kenapa manusia itu sedih, terkadang sebab kesedihannya itu positif sehingga dia itu sedih. Terkadang juga sebabnya itu adalah negatif, maka dia pun juga sedih. Tetapi tentu berbeza antara perasaan sedih atau beban yang berat yang dipikul oleh seseorang bila mana sebabnya positif, jauh berbeza bila mana faktor dan sebabnya adalah negatif. Bila mana di dalam doa yang dibaca sebentar tadi dalam akhir Asma'illahil Husna, doa yang dibaca, wala taj'alid dunya akbara hammina. Ya Allah, jangan kau jadikan dunia ini sebab yang menyebabkan saya sedih, saya berat, memikul beban. Yakni bila mana terlepas daripada keduniaan, hilang keduniaan yang kita punya, kalau dunia itu menempati hati dan perasaan kita, maka ianya adalah mengancam kepada psikologi dan hati kita, disebabkan sedih kepada perkara yang tak ada nilainya. Oleh sebab itu, di dalam doa-doa yang diajarkan di dalam athar, doanya adalah, ya Allah, jadikan dunia ini di tangan, jangan kau jadikan dunia ini di hati.
Disebabkan kalau dunia berada di dalam hati, lalu dunia itu hilang daripada kita, kesedihan di dalam ini menyebabkan kita terkadang lost control, disebabkan oleh kerana sedih yang amat disayangkan, sebab kesedihannya adalah tak bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi bila mana kesedihan itu sebabnya adalah positif, seperti kesedihan orang merasa berat di dalam hati dan jiwanya disebabkan oleh kerana perkara maksiat yang merajalela, dia tak suka, berat hatinya, maka ini adalah kesedihan, sebabnya adalah positif. Dalam hal ini kesedihan seperti ini adalah bahagian daripada ibadah yang diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala, disebabkan dirinya sedih disebabkan oleh kerana perkara kemaksiatan yang terjadi yang merajalela. Dan ini pernah ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, kesedihan beliau yang diungkapkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim illam yu'minu bihadzal hadithi asafa, seakan engkau wahai Rasulullah Muhammad akan membinasakan dirimu sendiri kerana kamu susah berat menanggung akan sikap daripada pengikut-pengikut Nabi yang tidak beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kesedihan ini dalam bentuk pujian dari Allah kepada baginda Rasulullah, sebab faktor kesedihannya adalah dipuji, yaitu sebabnya adalah Nabi cenderung supaya umatnya beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Di dalam Al-Quran juga Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan tentang kesedihan seseorang yang sedih, dan kesedihan ini yang mendatangkan bahaya. Walaupun sedih saya katakan tadi sifat kepada satu perasaan, tapi bila mana terlalu mendalam kesedihan itu boleh menjejaskan kepada tubuh badan. Kesedihan yang mendalam boleh menjejaskan kepada tubuh badan seseorang. Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman tentang kesedihan seorang bernama Ya'qub alaihi wa ala nabina afdhalus salatu wassalam, yang berpisah daripada anaknya sekian lama. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, wabyaddat aynahu minal huzni wa huwa kadhim. Wabyaddat aynahu, dua matanya memutih, minal huzni, karena sedih, wa huwa kadhim, sementara dia menyimpan kesedihan itu, ya tak boleh nak buat apa karena terlalu sedih berpisah dengan anaknya yang bernama Yusuf alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam. Digambarkan oleh Allah bagaimana perasaan sedih bila mana ada kepada seseorang sampai kepada tubuh badan. Wabyaddat aynahu, sampai kedua matanya memutih, minal huzni, daripada sebab kesedihan, wa huwa kadhim, sementara beliau menahan kesedihan tersebut. Dan ini masalah kesedihan yang berbahaya kepada hati seseorang dan juga kepada tubuh badan seseorang tersebut. Oleh sebab itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa kepada Allah untuk terselamat daripada sifat kesedihan. Dan yang kedua, adanya usaha yang mesti dilakukan oleh seseorang untuk menghilangkan kesedihan orang lain. Karena kesedihan itu adalah sesuatu perkara yang terkait dengan perasaan seseorang. Diberikan oleh Allah contoh bagaimana orang lain yang tidak sedih mesti berusaha untuk menghilangkan kesedihan orang lain. Dalam istilah yang banyak dipakai, jabrul khatir. Kilmah walau jabr khatir katanya. Satu kalimat walaupun jabr khatir. Jabr khatir itu menutup perasaan sedih orang lain, yakni atau menampal perasaan sedih kepada orang lain. Ianya adalah nampaknya sepele, nampaknya kecil, nampaknya biasa, tetapi itu yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk jaga perasaan hambanya. Kalau Allah sendiri menjaga perasaan hambanya, bukan bermaksud di situ Allah Subhanahu wa ta'ala bertanggung jawab untuk menjaga perasaan hambanya. Justru hamba itu yang bertanggung jawab untuk menjaga perintah dan larangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi Allah menunjukkan kepada hamba yang lain
bila mana tengok sahabatnya atau saudaranya sedih, supaya dihibur, dihilangkan kesedihannya, seperti mana Allah Subhanahu wa ta'ala menghilangkan kesedihan hambanya. Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala banyak bercerita tentang masalah menjaga perasaan orang, perasaan hambanya sendiri. Di antara mereka yang sedih di dalam Al-Quranul Karim yang dikisahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, Siti Maryam. Dalam keadaan beliau hamil dan tidak bersuami, dan beliau menanggung satu bebanan yang berat, bagaimana akan berhadapan dengan penduduk kampung yang akan menyoal soalan yang dirinya tak boleh jawab. Hamil tanpa suami, dan akan terlintas dalam pikiran orang kampung perkara yang di luar yang halal dilakukan oleh Siti Maryam. Nak jawab macam mana? Maka dia mengatakan kepada berdoa dalam ungkapan doanya, ini pun ungkapan kesedihan yang diungkapkan oleh Siti Maryam kepada Allah Subhanahu wa taala. Faja'ahul makhab, ketika waktu itu mau melahirkan tiba, maka dia mengatakan, ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasyan mansiyya. Andai saya mati sebelum perkara ini terjadi sama saya. Wa kuntu nasyan mansiyya, dan saya ini tak pernah wujud untuk disebut namanya. Yakni andai saya ini tidak ada. Ungkapan itu bukan maksudnya Maryam alaihissalam minta mati karena dia hamil. Karena hamilnya itu satu keajaiban yang ditunjukkan oleh Allah dalam dunia ini hanya untuk Siti Maryam, hamil tanpa suami. Maka Siti Maryam mengatakan, ya laitani mitu, andai saya mati, kuntu nasyan mansiyya. Ini ungkapan yang tak tertahankan, menanggung beban, akan berhadapan dengan kaumnya, masyarakatnya, dengan berbagai macam tuduhan yang dirinya tak boleh nak mengelak dan tak boleh menjawab. Kalau dijawab pun mereka tak akan terima. Sehingga Allah ketika memberikan wahyu kepada Siti Maryam ilham supaya inni nadartu lirrahmani sawma falan ukallimal yawma insiyya. Saya bernadar untuk tak bercakap dengan sesiapapun juga. Itu nadarnya Siti Maryam, tutup mulut, tak mau bercakap. Ketika datang membawa anak, Nabi Isa alaihissalam ditanya, bagaimana kau mendapat anak? Dia bikin isyarat, tak boleh bercakap, sebab sudah bernadar untuk bercakap, hanya memberi isyarat kepada anak yang didukungnya. Kata Bani Israel mengatakan, bagaimana aku mengatakan mangkan fil mahdi sabiyya, macam mana nak bercakap dengan bayi? Baru di situ Nabi Isa alaihissalam yang masih didokong oleh Siti Maryam, qala inni Abdullah, saya adalah Abdullah. yakni masa bayinya pun bercakap. Itu yang membuktikan kalau perkataan Nabi Isa saat bayi yang membersihkan atau yang mewakili jawaban kepada Siti Maryam. Disitulah mereka tak mentuhmah kepada Siti Maryam. Syahid, sebelum kejadian itu terjadi, itu kan kejadian setelah lahir dan setelah Siti Maryam berjumpa. Tapi saat nak melahirkan, khawatir apa yang akan terjadi yang menyentuh tentang marwahnya, dan ianya tak tertahankan oleh perasaannya dan kesedihan yang luar biasa, dia meminta mati kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya bahwasanya dirinya menghadapi satu cabaran yang menyentuh kepada perasaannya, dan khawatir orang lain tergelincir mentuhmah perzinaan sementara dirinya bersih daripada tuhuman tersebut, sehingga orang yang berdosa disebabkan tuhumahannya. Siti Maryam tak mahu mereka berdosa dan mengatakan, andai saya mati dan tidak disebut nama saya. Al ulama mengatakan seseorang tak boleh minta mati kecuali berada dalam keadaan seperti Siti Maryam. La yas'alanna ahadukum al-mauta, jangan ada seorang pun daripada kamu meminta mati lidurrin massahu atau asabahu, karena musibah yang menimpa kepadanya, seberat apapun musibah, dugaan seberat manapun juga, tak boleh minta mati. Wa in kan wala bud, kalaupun dia mesti minta mati, mintalah kepada Allah, ya Allah hidupkan saya bila mana kehidupan membawa saya, dan matikan saya kalau kematian membawa kebaikan kepada saya. Yakni serahkan kepada Allah yang mana terbaik hidup ataupun mati, tapi bukan dirinya menentukan, meminta mati kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Dan diambil daripada sini Siti Maryam minta mati disebabkan khawatir fitnah yang terjadi kepada kaum Siti Maryam mentuhmah sehingga mereka berdosa disebabkan apa kejadian yang terjadi kepada Siti Maryam. Fasyahid, kembali kepada pokok permasalahan, kesedihan yang terlalu berat ditahan oleh Siti Maryam sehingga meminta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk agar supaya meminta mati kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada Siti Maryam, apa kata Siti Maryam? Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Mengatakan kepada Siti Maryam, alla takhafi wa la tahzani. Jangan kamu takut dan jangan kamu sedih. Saat Siti Maryam itu kesusahan, sedih, Allah mengilhamkan wahyu kepada Siti Maryam, jangan kamu takut, jangan kamu sedih. Jangan takut apa orang akan kata, dan jangan kamu sedih akan mana berhadapan dengan mereka. Kami Allah yang akan jaga kepada engkau. Kalimat jangan takut, kalimat jangan sedih, itu bahagian daripada jabrul khatir, jaga perasaan seorang perempuan yang kesusahan menghadapi orang lain walaupun dirinya berada dalam keadaan benar dan suci. Di dalam hadis Nabi SAW beliau bersabda, man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabid dunya naffasallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah. Siapa orang yang mengangkat kesusahan seseorang mukmin di dunia, satu, kurbatan. Di dalam bahasa Arab kurbatan itu namanya isim nakirah. Isim nakirah ini general. Perkara yang sedih, perkara yang susah, perkara yang berat. Karena tidak disebutkan sebatas mana susahnya. Yang namanya susah, apapun juga, kalau orang berusaha untuk menghilangkan kesusahan orang yang susah, apapun kesusahannya, maka dia akan mendapatkan balasan dari Allah untuk diangkat kesusahannya di akhirat. Dan tentunya kesusahan di akhirat berjuta kali lebih berat berbandingkan kepada kesusahan di dunia. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berusaha untuk mengangkat kesusahan anak kecil yang susah karena burung yang biasa dia bermain, burung nughair. Mati itu burung. Anas bin Malik punya adik namanya Kabsyah. Masih kecil Anas bin Malik waktu dibela oleh Nabi, umurnya 10 tahun lebih kurang. Ini adiknya, yakni masih kecil. Biasa bermain dengan burung namanya burung nughair. Burung itu mati. Ini adik Anas yang bernama Kabsyah, balikkan itu burung ke sini, balikkan, yakni nakkan supaya burung itu hidup balik, supaya boleh dia bermain seperti kebiasaannya. Balik sana, balik sini, burung itu dah mati. Jadi nampak pada paras muka adik kepada Anas bin Malik ini, Kabsyah, kesedihan. Nabi ketika tengok nampak ini budak kecil sedih, dihampiri oleh Nabi, enggak dipanggil, ya Aba Umair, ma fa'alan nughair. Hai Abu Umair. Panggilan Nabi kepada adik Anas bin Malik, panggilannya ya Aba Umair. Itu panggilan Abu biasanya kepada orang kalau punya anak laki-laki, maka dia dipanggil kepada Abu kepada anak tersebut. Kalau orang namanya Abu Bakar, anaknya namanya Muhammad, maka dipanggil Abu Muhammad. Kalau orang namanya Ali, anaknya namanya Zaid, maka dipanggil Abu Zaid. Falhasil, baginda Rasulullah memanggil budak kecil itu, budak kecil yang susah, dipanggil dengan panggilan talatuf, yakni panggilan hormat, panggilan untuk nak menawan hatinya, panggilan hibur. Ya Aba Umair, hai Abu Umair, apa dia jadi dengan burung nughair? Kata Imam Syafi'i mengatakan, kalau saya ambil daripada hadis ini 50 manfaat daripada faedah yang boleh saya keluarkan, saya boleh keluarkan daripada kata-kata Nabi SAW kepada adik Anas bin Malik, ya Aba Umair, ma fa'alan nughair. Ketika Nabi berhijrah ke kota Madinah dan Nabi disambut oleh anak-anak kecil daripada keluarga Bani Najjar yang gembira, didemonstrasikan kegembiraan mereka dengan tarian dan juga dengan bacaan syair.
Ini pun bahagian daripada mengekspresikan kegembiraan. Nabi ingin menghibur hati mereka yang gembira supaya tidak kecil hati, dan ini bahagian daripada menjaga perasaan orang. Bila mana orang sedang ingin mendemonstrasikan sesuatu, maka hendaklah dihargai. Kalau tidak dihargai, orang itu akan kecil hati. Maka budak-budak yang sedang ingin mengekspresikan itu dan ingin mendapatkan respon daripada Nabi tidak diabaikan oleh Nabi SAW, dan baginda Rasulullah menunggu budak-budak itu menari sampai selesai, dan mereka membacakan syair nahnu jawarin min banin najjariyah habadha Muhammadun min jari. Ditunggu sampai selesai, baru Nabi tanya, atuhbibnani, engkau sayang ke kepada aku? Mereka menjawab, kami sayang wahai Rasulullah. Kata Nabi, wallahi inna qalbi la yuhibbukunna, dan demi Allah hati saya pun sayang kepada engkau. Idzan, menjaga perasaan orang lain apapun jenis perasaannya adalah akan menjadi sebab balasan dari Allah Subhanahu wa taala kalau perasaannya akan dijaga oleh Allah di akhirat. Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabid dunya nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamah. Siapa orang yang mengangkat kesusahan orang beriman di dunia, apapun jenis kesusahannya, sekecil apapun juga, maka Allah akan mengangkat kesusahannya di negeri al-akhirah. Ini bahagian daripada contoh orang yang menjaga perasaan orang lain dan juga mengangkat kesusahan yang dialami oleh orang.